Ibali lethu lanamhlanje lingoMulalo, umfo owayekwazi ukuthetha nezilwanyana. UMulalo wayesisebenzisa esi sakhono ukunceda izilwanyana. Nazo ke izilwanyana zazimbuyekeza koku ngokuthi zimncede xa egagana nenkothovu yesigebenga esikhohlakeleyo. Naba abahlobo bethu baza kusibalisela eli bali. UMulalo wayekwazi ukuthetha nezilwanyana. Ngenye imini uthe sahambahamba endle, weva ilizwi lisithi, Khawusincede, kukho inyoka ezama ukusitya. Lalivela kwiintaka eziphothayo nezaziwa ngokuba ziintakananja. Wayibona, wayilahlela ngaphaya kwendlela. Hayi! Yakhwaza inyoka ibhabhe emoyeni. Siyabulela, asisayi kuze sikulibale oku, zatsho iintaka eziphothayo. Phambilana endleleni uMulalo wagqitha kwindawana nentsundu ngebala ekwakuhlala kuyo inxakhwe. Khawusincede, atsho amakhulukhulu, amazwi amancinane. Nantsi apha inxakhwe izama ukufundisa isiduli sethu. Heyi, watsho uMulalo ebhambatha inxakhwe emqolo. Khawuziyeke ezi mbovane, uyolonakalisa ikhaya lazo. Kulungile, yatsho inxakhwe itakela ngaphaya kwesiduli ibaleka yokungena etyholweni. Siyabulela, zatsho imbovane kuMulalo. Asisayi kuze silibale tu oku. UMulalo waqhubeka nokuhamba waze wafika emlanjeni. Khawuncede, latsho ilizwi enyeleni yomlambo. Wabona intlanzi ingqengqe esantini. Khawundincede, undibuyisele emanzini, yatsho intlanzi. Isigebenga esindishiye apha kwaye andikwazi kuphefumla emhlabeni ongenamanzi. UMulalo wayithatha intlanzi wayibuyisela emanzini. Yumpu, ndiyabulela, yatsho intlanzi. Andisayi kuze ndikulibale oku. UMulalo wahamba endleleni egudle umlambo. Wava ingxolo ematyholweni. Gadla. Wabe kanti sisigebenga sasisikhulu siwe esiphakathini sendlela. Duvu. UMulalo waya kuse engcangcazela esoyika. Molo, unganceda usuke? Isigebenga sathi ungabe wena unayo imali? Hayi, watsho uMulalo. Hayi ke, andisuki apha kude ndibe nento endiyifumanayo kuwe. Ungaba nayo ibali enondihlekisa ngalo? UMulalo wambalisela ibali lenkawu nedlulamthi. Isigebenga zange tu sihleke. Kuzawufuna kube khona enye into yenzayo, satsho isigebenga. Uyawubona laa mntu ndiphathele umdumba kumphezulu walaa mbhowabhi. Wanqwala intloko uMulalo waze wazama ukukhwela emthini. Akazange akwazi ukugwencela kwathi tshe into ebhabhayo phezu kwentloko yakhe. Singanceda, zatsho iintaka awayedibene nazo. Zaqokelela ingca nengcongolo zaphotha intambo ende zayirhityela emthini. Ndiyabulela, watsho uMulalo ekhwela emthini. Wawufumana umdumba wombhowabhi phezulu emthini ngolo hlobo. Akulungwanga oku, satsho isigebenga sithatha umdumba unamaqhinga. Hayi, tshini, nceda ngamahlobo bam, asingamaqhinga lawo. Ndingadlula ngoku. Hayi, ibilula kakhulu leyo. Mamela apha ke. Yabona laa ndawo phaya enye ngca? Wanqwala intloko uMulalo. Sigebenga saza sakhupha ingxowa enembotyi. Sazisasaza kuyo yonke indawo enengca. Cholachola zonke iimbotyi zam phambi koba ndibale ndifike kumashumi amabini yemizuzwana. UMulalo waya kwindawo enengca waqalisa ukucholachola iimbotyi. Ndiyabulela, uMulalo waziqokelela zonke iimbotyi phambi koba isigebenga sifike nakwimishumi enelesibini yemizuzwana. UMulalo wanika isigebenga iimbotyi ezo. Kungani zikuncedile intaka? Sabuza isigebenga. Kungenxa yokuba ngabahlobo bam, watsho uMulalo. Ndiyakuva, nalu uvavanyo lokugqibela, satsho isigebenga. Sachola ilitye elibomvu saliphosa kweyona ndawo inzulu emlanjeni. Lilande, satsho sihleka, ha ha ha. UMulalo wajonga emlanjeni wabona intlantsi ikhupha intloko ngaphezu kwamanzi imumathe ilitye elibomvu. Ndiyabulela, watsho uMulalo. Wanikezela ngelitye elibomvu esigebengeni. Asalila akwaba nam izilwanyana zikwazi undinceda njengawe, ndikhohlakele, satsho isigebenga. UMulalo wasanga isigebenga sahamba sabuyela ematyholweni. Saphela saba ngabahlobo nezinye izilwanyana, baphela bencedana futhi. Wow, lamnandi ibali lethu. Ukuba nawe ke ulonwabele eli bali, kutheni ungazobi umfanekiso wakho nabahlobo bakho okanye okaMulalo nezilwanyana zakhe wakugqiba uthumele kuFacebook @nalibali SA. Sale kamnandi, bye!